warahmatullahi wabarakatuh. Biasa dalam buleuen nyoe bacut ka meutanyong masalah seumbahyang dan ureuëng nyang hana geuseumayang. Kiban meuseu sidroe ureuëng meuninggai. Ureuëng nyan hana geuseumayang, bacut-bacut tan seumayang, tapi ureuëng kaya. Tapi óh meuninggai ureuëng nyan, keuluwarga mungken lagée nyan cit hana beuramal. Teuma watée meuninggai kadang keuluwarga ureuëng na geubayeue kifarat seumayang, geubayeue tahlil, geubayeue macam-macam untuk membayar, yaitu kifarat, yaitu denda-denda amal nyang hana geulakukan. Pakiban bila kifarat nyan geubayeue, seudangkan ureuëng nyan hana beuramal meubacut masalah udeb, kiban geuteurimong lé Allah atau hana? Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seumayang wajéb. Nyoe tatinggai dosa. Meunyoe teungoh udeb, teutap wajéb seumayang. Ha, hana jinoe na kaya, hana seumayang, seudeukah mantong nyan hanjeuet. Ka, karena pakon gohlom gugur keuwajéban oh, nyoe tinggai qadha. Nyang boh kifarat meunyoe droe teungoh udeb hanjeuet. Oh ka. Kecuali bak teumpat-teumpat nyang lagée puasa, atau nyang tabiu nyan ka tabiu. Bukan. Watée ka maté, mungken seumayang lom nyan? Hana mungken, kan? Watée hana mungken man peue? Paih cuman geulantoe seumayang bri kifarat, nyang saban that geutahan. Cuman karena Nabi neupeugah, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Nah, berarti Nabi, "Ittaqillah haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin." Inan peue? Ikuti kejahatan dengan kebaikan yang membayar kejahatan. Cuman di saat ureuëng ka meuninggai, salah satu kebaikan geupeugöt geuinfak harta geuh nyan adalah kebaikan yang lain. Ulôn na peundapat bak laén, taboh kifarat, teutapi teutap boh kifarat nyan adalah seudeukah keu fakir miskin. Nyan keuh nyoe keubaikan. Ha, keubaikan-keubaikan nyan harapan jih bisa meubayar keujahatan tinggai seumayang. Man ék glah mandum nyan trok keudeh beureudoa. Cuman keutimbang hana, kamoe bayeue ladôm kadang. Kadang keutimbang bèk geuhon that. Nyang bèk na reuncana inoe lôn hana seumayang, bri keuparang dan singoh dosa tu. Nyan meunoe, cuman jih ureueng jih ka hana cara laén lé, gimana peugah ma? Keuneuk udép lom sigoe teuk pih hase. Meunan seumayang. Man geuh nyan ka maté, hana cara laén, peue na keubaikan keu ureueng nyan, nyang geuh nyan lakukan, teumasuk di salah satu bagi ureueng nyang berpendapat beri kifarah. Arti jih, seumoga na rahmat Allah rot na taharap. Ha, karena juga, "Ittaqun nar walau bisyaqqi tamrah." Selamatkan dirimu dari neraka walau dengan sebelah biji kurma. Watèe nyang ka bela, na man na beutôi nyan man. Rot sigi kubah seumayang hana beutôi. Teutap hana beutôi. Cuma rot sigi boh kifarat na geujok seudeukah keu gob, hai, hana beutôi. Cuma peue, kadang ngon pahala nyan mubayeue jih. Man sép, sép ngon sép singoh uroe akhirat. Hana teu'oh di umat ka keu gadang, ngon nyan sép, ngon nyan na beureukat, bri rahmat, ka hana mubayeue that pui. Kan? Sabab saboh seumayang teutinggai kan, nyoe saboh riwayat 70 thon, saboh riwayat 60 thon lam neuraka saboh seumayang nyan. Leupah rugoe dah udeb. Seumayang 10 minét, han tatem theun 10 minét, leubeh keu tatheun neuraka 60 thon. Hana mangat nyan. Hana teutem. Meunyoe saboh watèe 60 thon, naudzubillah. Limong boh watèe siuroe padum, 300 thon lam neuraka. Peue tatheun nyan? Payah taseumayang siat ka lheueh teuk. Tapi tatem theun resiko. Memang brat seumayang nyan bak até, bak peurasaan, kon bak teunaga. Peue hék that seumayang rukuk sujud. Nyang tanyoe di tukang rukuk lam blang. Ha? Meunyoe tarukuk bak seumayang, that ka meuribèe rakaat. Cuma bak rukuk seumayang, jih nyoe rukuk lam blang jih, keunan tambeuet. Ha, sesuai ngon nafsu tu saga. Maka, sigohlom keudeh bèk tapreh-preh kifarat nyoe, dan nyoe, supaya aku pagar. Insya Allah, berapa perasaan? Tak kata haji kurot. Karena dia bertanya, soe nyang kawoe lam kubu, nyang kawoe bak kubu nyan, mandum geulakèe udép. Farji'na na'mal shalihan. Beureukat leupah ibadat lumpu, beureukat buet amal watèe teungoh udép. Watèe trok keudeh leupah seumangat, neupeue udép, ya Allah, lôn gata. Nyoe lôn beuramal saleh han lé geubeureukat, hana lôn pike sapeue lé, ka salah lôn masalah donya. Lalu lôn donya, nyoe han lé, ya Allah, neupeue udép gata. Hana mungken lé. Até geuh tanyoe ureueng nyang udép ka hawa. Hawa geumeudeh jih beuna geuh nyan. Nyoe ata nyang geulakèe lé ureueng ka maté keunan bak tanyoe. Nyang bèk-bèk lagèe nyan lakèe, cok jok dan kana nyoe, yu, bèk lakèe singoh dan lé. Moh ka? Bèk singoh lakèe neupeue udép ka teuk muak beurama tu. Siat tahan lé, talakèe siat tahan. Muak dan kadang cok ju, singoh akan talakèe. Maka cok ureueng beurama. Ha. Jadi bèk talakèe trok keudeh. Meunyeusal. Jadi lôn sabe papa lôn duek sabe lôn peugah. Adak jih tukang naseuhat nyoe geuangkat jih ureueng ka maté jih naseuhat. Kon daya tu naseuhat. Daya tu han puléh nyoe leupah mata-mata teuka. Hai lheueh tausiah, tausiah lheueh teuka, hai geusot. Kan? Nyang geuh-geuh ju nyan, hai geusot, woe geusot. Pih nyoe ureueng meuninggai. Dibi lé Allah, diidin lé Allah kan. Meusém-meusém mulod, saboh gampông diidin sidroe ureueng ka meuninggai, ka na that lé. Meuninggai nyan, dok di kudu, ju inoe gampang-gampang, aduh, nyan tajok ni. Peugah bak nyoe tadeungoe mandum, nyan lam jeuem ka hai. Peugah peue nyang ka geurasa nyan lila ka that, peugah malah nyan nyoe bèk lagèe lôn nyang peugah pakat. Untông that ka meudaudeh. Ilôn hase. Nyan pasti keu akai. Ha, jadi keuneuk leubuet nyan berbuat infak nyan tamong di dalam wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Tetapi nyan buet darurat. Buet darurat. Nyang asli, nyang paleng beutôi, taubat qada rumoh udép. Nyan nyang ka asli barang. Nyang bèk inoe kong ka ilok bayeue mantong, nyang bayeue nyan buet darurat na teuntèe, ya. Ha. Tapi ureueng jih iban jih nyang cara nyang paleng jeuet.